Korkanthi constituency along non kewangji MEC kiligahut BJP Ratcharia songatum ticket ke hangdun bom bangnar ke batuma phan longsir ke Shakti Kendra long voters sanmilan amai kapodo damji phan BJP Korkanthi mandal committee atumpen arpu ke pipona teng mesen pen mai kapachun pon kidamtang aru niphai kre siarni lakhak kre phli Korkanthi constituency along prekjam Shakti Kendra long voters sanmilan amai ke padopon Bangsolong Tikilangjun Shakti Kendra Kaparlo polling station ho atum Chingrum si Tikilangjun BJP local committee asa hemalong si Bangso amai paduponlo Mayalong Tikilangjun PS amai phu Bordon Rongphar kachepa hem phu pon Bangso mayalong non ke wangji MEC kilik kachepate dunjia phan ticket ke hangdun boma bang phu Rijak Dera mate Willingson phangchu chetongdun Sonsi Shakti Kendra in charge Uttom Inghi Mandal Committee Dunmai Phu Borsing Hanse OBC Morcha Mai Phu Dilip Sahu Binatok BP atum Pendanglok polling station Hoa Mai Phu Kongchun Bang atum Pendanglok Penangan BJP Klembang Phu Klembang Phiatum Chetong Dun Rinti Bangso voter Sanmilan Amayalong Rat atum vote ke jogaja kong apu thaksi Chingki Jethan pon Laben voters atum Koson Bensi Sarkar Penawar Saikilong Pen BJP a Sarkar Phan Aningaching sampen puthot non ke wangji MEC kiligahut Korkanthi constituency pen madule ticket long pusitami BJP aphan kachepa haidun thek pameji aphan si arsikjit pen chingki jethan pon sonsi Korkanthi constituency along Shakti Kendra sirkep alongta bangso voter sanmilan ke padopon along non ke wangji MEC kiligahut kachepate dunji aphan ticket ke hangdona bang phubang phi bangner ke batumsi Shakti Kendra isialong Idun kacetong dunji aphan Korkanthi BJP Mondal Committee atum kapin khada teng pensi chetong dun rinti Korkanthi BJP Mondal Committee amai phu doloi ingti lapen alang lituma committee atum lason ki claim ke damawar sai kipi kapaching bar pon thega puthak a ticket ke hangdun bom atum aning kangsam rinti lo dog muka pen semsing ingti karbiang long life